BJP ST Morcha Mahamaya Committee Executive Amai Kangnipon. Pini chitini phai krehini arni Mahamaya constituency ke parlo dogmoka hiti BJP sahimalong BJP ST Morcha Mahamaya Mondal Committee second executive meeting amai Kangnipon. Bidya Singh Intipen kachipa hempupon amailong Aluhiaman Keshap Timong ST Morcha executive member Iskarbialong district committee lapen Longsing Tobi Abarim BDC chairman Mahamaya constituency ST Morcha Iskarbialong district committee pen Harlong B Kro Dibian Kro lapen Sarlongki Tiso secretary ST Morcha Mahamaya Mondal committee atom chitong runsi Bangso amai RDP tono Bangso amai long kachingwai pon naki non kibangji MSC kiliga hot Mahamaya constituency along pen puthor BJP Ratcharia song pen chipahai pon begdang chiputa meya long chingwai chingsai pon lepen Mahamaya constituency pen madua bang phule BJP party ticket long sitami BJP ST Morcha Mahamaya Mondal committee pen chirap chito dun pen pahai dun begdang chiputa meya long chithan chimun pon busi pherang kyang no napachini dun lepen non hejong central government Assam government lepen son thokar bi receive kangtang ke oda song KPLT KLNLF PDCK UPL yang bo Delhi arong sopialong mon samalam don kachito ka puthak ke kham kya dona to maphanta pinrem pon lapen lahai hoilam thipen ke mithanga party aphan jongjungale chu endunang nipta ningche pon lepen pinang an organization atom ke kham ke chokche puta BJP ST Mahamaya Mondal committee pen pinrem pon si pusi pherang kya thengno nampalik chini dun Dokmukak pen runrong pila pen bhuloni pen Mirje Khan se report Karbi Daily News Mondal Committee second executive meeting Jun Pamelo Mangso a meeting long litung ST Morcha Mondal Committee an chingwai kelo non kebangji MSA election alam putha ka chingwai po Mangso election long majok le badule ticket long sami nilitung ST Morcha Mahamaya Mondal Committee ahin pen alang itu namsemai cerap cetu dun po nilitung Mangso amai long sami parai pon lo lapen Frank antu se BJP ke pang tangji apta kami nilitung sumai pon lo kasi ini amai meeting mangke success lo ini meeting mangke ini amai meeting lo mangke besikoi kacing wai kala koson kiklem ke dam MSNG lapen eprang ke bangi MSC election madule tikalong kami alang itu kan syarat non tunak syarat pen BJP asong aku pai tunan tu alam thipen si nilitung pini amai bangi pacun Mahamaya Mondal ST Morcha bang second executive balong itu kata tapi sampai pacun pini la bangso jasemit pe nilitung ST Morcha la bangso ni long nitum alti kan kon kala ini BJP abo koson pen nilitung kepada yang tinggi pen la dak itu konflik ma pen kirang di election kami koson pen nilitung BJP abo pen pahai pun ST Morcha la hailang ini nilitung aldi di bono pen nilitung la bangso ni long labe district committee pen cenglo la pen dedak Mondal committee president secretary pen cenglo ini la bangso ni long nitum aldi na pisong la bang ni komisi lahan nilitung karbi atum pusitami nilitung non bangke bang nake thantap nake thantu lahai nilitung non pesi kor kata alam pusitami nilitung lahai alam bangke nilitung he hiana bangke pamang ko kam bangke nang ni pusin ni nilitung aset pet nilihin pen la bang alam bangke ni pinten pon nilitung athe nilitung karbi akhe long nilitung karbi hejana bang nilitung kecepamang ko kam teklen te nilitung non pen kali Samsung sing piadin pen cenglo pen juga damtang UPDS ki kor hut pusna la song se ilitung mane la ilitung ko ani hile kaman kace song ki ot pen alang itu cepat duk pen alang itu pis ko ke to pen tamne kisuman kiwa he abang ko tun la bang so pis ko ke chok che ke klema tun ke tip la song se pen tik la song ka kanon jo song therap hile kaman ko to asong ko tamne la song si alang itu political ale amena jongjong ale phan kamatha pon rada phan kemang ko pamang pon akam sinonta claim pon la se lahaya bang ke manghu nang alang litung base ekor ke togalong pen lahai litung ekakam physically kapinden tunji kali si alang litung phan purwang tunji elitung kudun tunangi la se lahen lo alang litung ko mani organization tu alang litung ta hek se kolon te alang litung base ekor non la song khera tung chetokdam de ta alang litung ta hek se central government along state government along alang tunta kalbiang mo nga kisung alang pen elang tunta me lahai lang kan kon alang tunta
Karbi Anglong Farman Kaya Farma Alang Nita Esom Bak Kimisena Bigi Kimisena Towar Alang Nitum Stame Tampon Angko Lasi Alang Nitum Tan Lahailam Mili Lasolam Alang Nitum Lahai Bis Ikor Kejepang Kutakalam Lahai Alang Kapinde Apa Nilihin Penpusta Mini Nitum Mahamaya Mondolong Estimorta Komiti Penpusta Melabang Salam Gili Nitum Penstame Pinrem